Witōm was piyknie. Dzisiŏ czwortŏ czynść ślōnskigo słownika. Jŏ byda napoczynać zdanie tak jak to dycko, a wy sprōbujcie go dokōńczyć. Tōż zaczynōmy. Jak je cima, to nojlepszy rożnōńć byrna. Bernat krziwo depce, bo je ożarty abo naprany. A gorzołka to nojlepszy pić ze flaszki. A na zagrycha do wusztu to nojlepszy bydzie zymft. Bercik nikaj niy robi, ino chodzi po wsi i wychciwo roztōmajte rzeczy. Tōż godajōm na niego elwer abo wandrus. A tako wielkucno miska to je waszpek. Zaś tyn bajtel szczy do topka abo nachtopa. Ima mŏ na gowie dudlik. Zaś Maryjka niy mŏ dudlika, ale je zmierzło i sztyjc dudro. Johan niy dudro, bo je wesoły, rod śpiywo i gro na cyji. Tōż dziynkuja wōm piyknie. Mōm nadzieja, żeście wszysko ôdgadli. A jak żeście ôdgadli, to przyciśnijcie tam na ta do gōry skierowanŏ gorść. Dziynkuja piyknie.